Ni thaizing a sunglawi tukmi ni le caan ah kan zapi tein hmunkhat te ah ruatṭi hna sih law thazaang laṭi hna si hna, hna usih tiah kaa thimmi Baibal cacang hi hmun thum ah a si. Baibal ca aa kenmi nan um a si ahcun duh le nan rak zoh khawh ve. A pakhatnak cu Johan Thawngṭha dal kua, Johan Thawngṭha dal kua caang khatnak in caang thumnak ti hi ka von rel lai. Johan Thawngṭha dal kua caang khatnak in caang thumnak tiang. Cun Jesuh cu biakinn khan a kal i lampi ah mitcaw cia in a chuakmi pakhat kha a hmuh. A zultu hna nih khan mitcaw in a chuahtertu hi aho sualnak dah a si? Amah sualnak maw a si, a nu le a pa sualnak dah tiah an hal. Jesuh nih cun a mit cawtnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le a pa sualnak ruangah siseh a si lo, Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langh nakhnga caah a mit a cawt hi a si. Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langh nakhnga caah a mit a cawt hi a si. A hmun khatnak cu a hmun hnihnak ah von rel ṭhan ka duhmi cu Phungthluk bia, phungthluk bia dal 30 le dal khatnak caang riat in caang kuanak zawn te hi a si. Phungthluk bia dal 30 le dal khatnak caang riat in caang kuanak zawn te hi a si. Ka von rel lai. Aa chim kho lomi kha chimpiak hna, bawmtu a ngei lomi kha humhak hna. Annih cu an bia chimpiak hna law an caah a dingmi biaceihtu va si ko. Sifakmi le retheimi kha dirkamh hna. Ka von nolh ṭhan lai ve khatin aa chim kho lomi kha chimpiak hna, bawmtu a ngei lomi kha humhak hna. Annih cu an bia chimpiak hna law an caah a dingmi biaceihtu va si ko. Sifakmi le retheimi kha dirkamh hna. A pathumnak ah von rel ka duh ṭhanmi cu Leviticus dal hleikuanak caang hleilinak zawn te hi a si. Leviticus dal hleikua caang hleilinak zawn te hi a si. Hnachet cu va volpam hlah, mitcaw hmai ah tlukrilhnak thil va chia hlah. Sihmanhsehlaw na Pathian cu va ṭih ko. Keimah hi Bawipa cu ka si. Hnachet cu va vawlpam hlah. Mitcaw hmaiah tlukrilhnak thil va chia hlah. Mitcaw hna hmaiah tlukrilhnak thil va chia hlah. Tuzing kan relmi Baibal caang he hin tuzing ah hin a hleikhun in ruat hna usih tiah ka duhmi cu Pathian nih mi zei bantuk si awkah dah kawhmi le auhmi kan si timi te hi tuzing ah hin ruat hna usih ti ka duhmi thazaang lakṭi hna usih ti ka duhmi a si. Atu cu hlaremhnak caan a vun si rih lai. Khuaia dawh taktak in a kan remhpiaktu kan mino hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih Khrihfabu caah siseh, a ram caah in hmang zungzal hna seh timi kha a hmaisa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Tunai Baibal ca ka relmi he pehtlai khan Pathian nih zei bantuk si awkah dah kawhmi le auhmi kan si timi tlangtar te hin tuzing ah Pathian bia hin thazaang latṭi hna usih law ruatṭi hna usih tiah kaa thimmi a si. Hi chung te ah ka luh hlan te ah lunglawmhnak bia vun chim ta ka duh. A pakhatnak bik ah ei ti bantukin a thawngṭha bia chim kho dingin nunnak damnak a ka petu ka Pathian a min ka thangṭhat i cun hiti bantukin dawtnak thinlung te he nan hnak karah nan ka tenh i hi bantuk a sunglawi tukmi ni le caan ah thawngṭha bia chim dingin caanṭha caan sunglawi a ka hoihtu Zion Tipil Khrihfabu nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Kan pastor vialte, ṭuanvo ngeitu vialte nan cungah kaa lawm. Upat hmaizahnak zong kan pek hna timi hi vun langhter ka duh i cun tuzing ah Pathian thangṭhat kho dingin a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau vialte hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Cun live stream in a rak kan zohtu thawngṭha a rak ngaitu vialte hika hmun in nan cung cio ah Pathian nih hnangam daihnak zong nan cung cio ah tlunter ko seh timi kha lunglawmhnak bia chim buin von chim ka duhmi a si. A kan hringsortu kan pi le kan pu hna upat peknak le pumtlamtling lomi hna upat peknak ni a si. Thluachuah halpiaknak ni caan sunglawi a si. Hika hmun hin kan pi le kan pu a kan hringsortu kan pi le kan pu vialte pumtlamtling lo vialte kan hawile hna a bik in hika hin upat hmaizahnak zong kan pek hna timi zong kha biahmaisa ah von langhter ka von duh fawn i kei hi Zion Tipil Khrihfabu bantuk te ah aa ruatmi ka si ve. A ruang cu CCU ah hin kum 2008 in 12 tiang kha BTH kan rak kai. Cu lio ah cun Zion Tipil Khrihfabu hi thlarau hnuk thum kan rak dinnak le fim kan rak cawnnak thawngṭha bia in thazaang kan rak laknak a si. I cu lio belte cu hika i nan biakinn ṭhing te kha si. Atu ah caan saupi Hakha in Laitlang ah hin kei hi ka um ti lo i kan hnung kum October thla hlawng khan Laitlang a rak phanmi ka si i ka von zoh tikah Hakha khuachung kan von luh lai ah hi biakinn pi hi ka von hmuh tikah hin mah khikhi zei hall dah si tiah ka rak hal hna i Zion Tipil Khrihfabu a thar a si tiah an ti i a si hrim cu teh ka ti i a hmasa bik ah hika hin ka von ra i a zoh zong ṭha tein ka von zoh. Sia Holy zong nih a von ka zohpi ti lung a hmui taktak. Keimah ka hmuh khawh tawk biakinn ka hmuh khawh tawk ahcun hi biakinn bantukin a ṭhami le aa dawhmi hi ka hmu bal lo. Europe ram ah hin kum khat te sianginn ka va kai i Germany ah atu Church Father Martin Luther King an timi nih biakinn a rak chuah biakinn a rak sakmi hna kha ka va zoh ve i mah zong cu a zei huaha hlei a si lo. Cun mithiang Paul nih Korin khuami hna ca a rak kuatmi hna Khrihfabu te zong kha a zoh hran hrimhrim ah ka va kal ve i Paul nih ca a rak kuatmi Khrihfabu te zong kha a zei hlei pipa khi a si ve lem lo. Hi biakinn tluk in biakinn ṭha hi keimah ka si khawh tawk cun ka hmu bal lo. A ṭha hringhran. Hi hmun ah thawngṭha bia von chim khawhnak caan ṭha ka von ngeih tikah hin keimah zong hi kaa lunghmuih khun ve timi zong hi von langhter ka duh i cun hika ah Siapeng zong ka von hmuh khawh. Cun Sia Bawi Tawng annih hi ka professor bak ah ka ruah ve mi hna an si. Thlarau hnukthlum a kan chimtu, fim a kan chimtu ka nu le ka pa bantuk ah ka ruahmi hna an si. Anmah zong hika ka hmuh hna tikah hin kaa lawm hringhran. Fim a ka chimtu ka professor ka sate cung zongah hika hmun te hin upat hmaizah kan pek hna timi te zong kha von chim chih le von langhter ka duh chihmi a si. Kaa lawm tuk hringhran tiin ka bia ka von donghter ko lai i Pathian nih zei bantuk si awk ah dah kawhmi le auhmi kan si. Zumtu hna hi Pathian nih hin zei bantuk si ding in dah kawhmi le auhmi kan si timi hi a biapi ngaingai mi biahalnak pakhat zong a si rua tiah kai ruah. Keimah pumpak hrimhrim in mah biahalnak te hi kaa ruahmi le ka ruatmi le zeidah a si hnga tiah theih ka duh i ka kawlmi pakhat zong a si ve. Cucaah cun tuzing i zumtu nulepa vialte hna hika ah Pathian thangṭhat in a rami zumtu nulepa u le nau vialte zong nan caah sullam a ngei ve ṭheo lai ti ruahchannak te he mah tlangtar te hi kaa von thimnak zong a si. Kum 2000 le kum 25 November nihra ah khan Matthew McCraney timi nih hin ca pakhat a ṭial. Cucu mi zei bantuk dah a si kan ti si ahcun South Northwestern South Western Baptist Theological Seminary USA ah khin PhD le D.Min a dihmi pa a si i Army chaplain a ṭuanmi pa a si. Cu nih cun ca pakhat te a ṭial i cu a ṭialmi cu veilo nih Johnny and Friends an timi nih pumtlamtling lomi hna a zohkhenhtu phu hna nih hin an hmuh i an phawt an phawt colh ṭhan ve. Le cucu ka rel i khua fakpi in a ka ruahter. A ṭialmi te cu zeidah a si kan ti si ahcun I hate Sundays tiah a ti. Zarhpini hna hi ka huat hna ee tiah McCraney nih hin ca a ṭial. Amah zong cu army chaplain a si ve caah pastor a fawinak cun kum 17 a ṭuanmi ka si tikah hin zei ruangah dah Sunday zarhpini hi ka huat tiah ka tinak hi ka fianter a hau tiah a ti i zarhpini a huatnak kong cu a fianter. A timi cu Khrihfabu hi Khrihfabu hi Pathian pum a si tiah ka zumh. Cun Khrihfabu hi mithiang mi hna an i pawlkomhnak hmun a si tiah ka zumh fawn i cun Khrihfabu hi Pathian chungkhar the family of God timi Pathian innchungkhur khar bak a si tiah lunghrinhnak ngei lo tein a zummi le a cohlangmi zong ka si. Asinatein Sunday zarhpini ka huat tiah ka tinak a ruang hi mah tihin a si tiah a ti. Ka fapa hi pum tlamtling lo a si. Zarhpini ah hin ka fapa pum tlamtling lomi cu zohkhenh, kilkhawi, bultawl a herh tikah hin kei cu biakinn ah kaa pum kho lo i Pathian ka thangṭhat kho lo. Kan hawile vialte cu zarhpini ah hin daw tein an i ṭam i ṭha tein an i thuam i zoh dawh tein an um hna i zarhpini ah hin an kal hna i Pathian an thangṭhat hna. Asinatein kei cu ka fapa tlamtling lomi, pum tlamtling lomi zohkhenh a herh caah hin inn ah hin ka um i aho he hmanh pehtlaihnak ka ngei kho ti lo i inn ah hin umhar nileng in caan ka hman tikah hin zarhpini a chuah fate hi ka thinlung chungah a um. Cucu zeidah a si ka ti si ahcun zarhpini hi ka huat tuk ee, zarhpini hi ka huat tuk ee, tiah McCree nih hin ca a ṭialmi a um. Cun a ti rihmi cu pakhat a ti rihmi cu zeidah a si kan ti si ahcun pum tlamtling lomi hna le pum tlamtling lo a ngeimi innchungkhur khar hna nih hin cun kannih hi outsider minung bantuk ah kan i ruat ee tiah a ti. Communities lengin mibu zatlang in Khrihfabu in a dang te ah chiahmi vawlei lengah chiahmi minung bantuk ah hin kan i ruat tiah a ti. A ruang cu Khrihfabu hi khuaruahhar in dawtnak thinlung a ngeimi Khrihfabu an si. Cun hmeinu hmeipa sifak a zohkhenhtu Khrihfa bu an si tiah ka rak ruah na tein atu cu mah bantuk hi a ruat hrimhrim in ka ruat kho ti lo. A ruang cu Khrihfabu in siseh, zatlang in siseh, mibu in siseh, kannih cu pheumi pakhat bantuk vawlei lengah chiahmi bantuk ah kan i ruat ee tiah a ti. A pakhatnak ah a chimmi cu a chimmi cu zeitindah a ti kan ti si ahcun mibu sinah biakinn zongah siseh, a dang zongah siseh, mibu sin kan va chuah lang tikah kan ṭhut tikah hin ka fa pum tlamtling lomi an hmuh tikah hin kan pawng ṭhut hmanh an huam lo i an ṭhutnak in an tho i a dang ah an kan ṭhial tak hrialmi minung kan si tiah a ti. Cun a pahnihnak ah cun ka nupi nih hin ka fa kum hnih a si ah hin a kaltak tikah a nu le pa chimhhrin cawnpiaknak ṭha tein a hmu lomi a si caah hin hi bantukin an fa hi a sinak a si. Pum tlamtling loin mitling lo ah aa chuahnak a si timi hi mi nih an kan ceihphai i mi nih an kan uaiphan i jazz an kan tuah tiah a ti. Cun a pathumnak ah a ti ṭhan rihmi cu Pathian biachimtu phungchimtu pawl hna zong nih hin biakinn ah hin kan kong hi an chim tawn i Pathian ṭha tein an i bochan i an i zohkhenh lo caah Pathian an tlaihchan lo caah hin hitihin a umnak hi a si. Si an fa damnak dingah hin situ an i bochan i situ an chunh lengmang i cucaah cun an fa hi mah bantuk hin aa chuahnak hi a si tiah phungchimtu pawl hna zong nih hin kan kong hi an rak kan chim i cuticun kan um. Cucaah cun minung kan si ve tikah hin Pumtlamtling lo innchungkhur khar hna nih a ngeimi innchungkhur khar hna nih hin an u le an nau hna nih hin mah bantukin mi nih an kan ceih an kan phainak kan hngalh tikah hin minung kan si ve tikah kan ning a zak i thanau in kan um lengmang. Cucaah cun mibu sinah pumh le biakinn ah kal le a dangdang i va um kha kan ngamh lo i kanmah te lawngin inn chungah kan i erh i caan kan hmang. Cucaah cun hi bantuk lio hi bantuk kan ton lio caan i thanau in kan um lio caan ah hin Khrihfabu nih hin Khrihfabu nih hin ruahchannak tlawmpal te tal kan ngeih khawhnak dingah hin Khrihfabu nih hin thazaang rak kan pe hna sehlaw asilo asile pum tlamtling lomi hna an innchungkhur khar hna mah tikah biakinn kan phanh khawh lo tikah hin lam pakhat khat tal hi Khrihfabu kan phanh khawhnak dingah hin kan sialpiak hna sehlaw cucu a ṭha tuk hnga tiah a ti. A donghnak tiah a chimmi pakhat cu zeidah a si ahcun help us love Sunday tiah a ti. A timi cu aho cio paoh zaangfah tein pumtlamtling lomi hna le pumtlamtling lo a ngeimi innchungkhur khar hna nih hin zarhpini te hi kan dawt khawh ve nakhnga zarhpini te hi kan dawt khawh ve nakhnga cute cu kan bawm cio u law thla kan campiak cio u tiah McCready nih hin a rak timi a si. Hihi ka ruah lengmang tikah ka ruah lengmang tikah hihi nihin i kan tonmi kan zatlang zongah kan ton vemi a si ko lo maw timi khi ka ruat. A pakhatnak ahcun Khrihfabu tampi nih pumtlamtling lo hna le innchungkhur khar hna nih biakinn zeitindah an phanh khawh ve lai timi ruah hi kan philh tawn, kan tlolh ve sual tawn lo maw timi khi ka ruat. Keimah a ka hringtu ka nu a u hi pumtlamtling lo cu a si ve i Kum 80 a dam ve natein biakinn hi a phan kho ve lo. Khua kan um lio ah pumh hi a duh tuk tawn ve i zarhpini ahcun kan i pum dih i khua cu a king dih i amah te lawng cu inn ah cun a um ve. Pumh a duh tuk a duh tuk tawn ve tikah khan rang ka va tlaih tawn i rang cungah ka khin i cuti bantuk cun kan rak tuah. Zarhpini zarhteni lai paoh ah hin rang tlaihpiak hauh dawh in ka nu zong khi a rak um ve. Sinain anih cu mual a kan liam tak cang i atu cun a um ti lo i Hi ca ka von rel i ka nu sining kha ka von ruah tikah mah hihi a si tak lo maw aw timi hna khi khua khi tampi ka ruat ve. Laitlang Khrihfabu tampi nih hin hihi kan tlolhmi pakhat a si ve ko lo maw timi hi khua a ka ruahter hringhran. Zion Tipil Khrihfabu bantuk hi si cio hna sehlaw pum tlamtling lomi hna le pum tlamtling lo a ngeimi innchungkhur khar hna hi zeitluk in dah an i va lawmh hnga i zeitluk in dah ruahchannak hi an va ngeih ve hnga timi khi khua a ka ruahter hringhran. Laimi Khrihfabu Khrihfabu kan sak tik zongah A tang kha step tampi in kan tuah hnuah a cungah pumhnak kan va tuah i pumtlamtling lomi hna an kai kho la maw zeidah an lawh lai timi ruah kan palh tawn, kan philh sual tawn. Anmah tein biakinn hmanh ah a kai kho lomi minung tampi an um. Cu lio ah cun step kan chap piak rih hna. Hi zong hi kannih zong hihi Laimi nih kan community ah kan society ah kan biaknak ah thil pakhat kan tlolhmi a si ve lo maw timi hi khua fakpi in a ka ruahter hringhran. Cun a pahnihnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun pumtlamtling lo hna hi a phunphun in kan ceih hna. A phunphun in judge kan tuah hna. Cu nih cun pumtlamtling lomi hna hi fak tukin a hlemh hna i fak tukin ningzahnak a pek hna. An ngaih a chiatter hna. Cu tikah biakinn ah siseh, hawi le kom sinah siseh, zatlang ah siseh, an chuak an lang ngam ve ti lo, an tlum tla ve ti lo. Hihi atu kan sining zongah kan ton cuahmah mi a si ko rua tiah ka ruah. Mirang nih preconceived notion an ti i thil pakhat khat khi zei setset dah a si, zei ruangah dah a si timi hngalh setsai loin cu ruangah a si lai, kha ruangah a si lai timi ruahnak kan rak ngeih ciami khi phundang in kan chim si ahcun kan pupa chan lio in ruahnak concept a kan rohtakmi a dik maw dik lo ti zong ṭha tein kan hngalh setsai ṭung lomi kongah kan chim kan phuan tawnmi hna nih hin hi nih hin pumtlamtling lomi hna le an chungkhur khar tiang hliamhma fakpi in a pek tawn hna. Hihi hlanlio ruahnak lawng a si lo i nihin atu kan chan hrimhrim zongah hin a ummi pakhat a si i zumtu Khrihfa aa timi hna nih cun ṭha tein kan ruah i kan tuaktan a herh rua tiah ka ruah. Hlanlio Judah mi hna nih zeitindah pumtlamtling lo hna hi an rak ruah hna i an rak hmuh hna timi te hi tlawmpal tein von zoh ta hmanh hna usih. A pakhatnak ah cun hlanlio Judah pi pawl hna nih hin pumtlamtling lomi hna hi an sual ruang bak ah a si tiah an rak ruah hna i cun an chungah khuachia aa hrolh tiah an rak ruahmi hna an si. Cun a pahnihnak ah a thli tein ahohmanh hngalh loin sualnak an tuah ruangah hin Pathian nih dan a tatmi hna a si tiah hlanlio Judah mi pawl hna nih hin an rak ruahmi pakhat pahnihnak a si. A pathumnak ah cun zeidah zeitindah an rak ruah hna kan ti si ahcun nawl an ngeih lo ruangah Pathian nawl an buar ruangah Pathian nih dan a tat hna i tlamtling loin an chuahtermi hna hi a si tiah hlanlio Judah pawl hna nih hin an ruahnak ah a rak ummi a si. Cun a palinak ah cun anmah sual ruangah a si lo hmanh ah an nu le an pa nih a thli tein sualnak an rak tuah i cu sualnak an rak tuahmi man cu an fale nih hin an rak inmi a si tiah Judah pawl hna nih hin an rak ruah hna. Cuti an rak ruah tik hna ah pumtlamtling lomi cu zeitindah an ruah hna kan ti ahcun do a tlami a si lo tiah an rak ruah hna. Cun a thiang lomi minung tiah an rak ruah rih hna. Ṭhatnak, santlaihnak a pelte hmanh a ngei lomi, ṭih a nungmi minung tiah an rak ruahmi hna a si. Cu pinah zeitindah an tuah rih hna kan ti an huat hna, an pheu hna i minung hawi sinah um lo ding in a dang tiah an rak chiah tawn hna. Hihi hlanlio Judah mi pawl hna an ruahnak lawng a si lo. Greek mi pawl hna chan lio le Rom chan lio zongah hin mah hi tihin an rak ruah ve hna. Pum tlamtling lomi hna cu an chungah khuachia aa hrolhmi an si. Cun misual an si caah mah tihin an tlamtlin lonak hna zong hi a si tiah an rak ti ve hna. Hlanlio Greek mi pawl hna le Rom mi pawl hna zong nih hin mah tihin an rak ruah hna. Cu tikah cun pum tlamtling lomi hna cu zeitluk i an fim i an thiam a si zongah ramkhel rian zongah a tel in teltir an rak senh hna lo. Pum tlamtling lomi hna cu nu hrin sinak hi nobility timi nu hrin sinak a tlinh lomi, ṭhatnak a tlinh lomi minung an si i ram hruaitu zongah aa tlakmi minung an si lo tiah Greek mi pawl hna nih an ruahnak ah a. a rak ummi pakhat a si. Cun atu ah Greek philosopher kan timi, Greek mifim hna kan timi Plato le Aristotle hrimhrim nih an rak dirpimi cu zeitindah a si kan ti si ahcun pum tlamtling lomi hna cu social harmony timi zatlang dawhnak, zatlang ṭhatnak a hrawktu an si. Cun a pahnihnak ah civic perfection an ti. Khuaṭhatnak, khuadawhnak a hrawktu minung an si tiah Plato le Aristotle zong nih hin cuticun an rak ruah hna. Mah hna mifim hna nih an ruah hna tikah hin cutin an ruah hna tikah zeidah a chuak kan ti si ahcun pum tlamtling lomi hna hi rammi sinak rikhiahnak tiangah mah nih hin a rak chuahpi. Hihi Judah mi hna le Judah mi hna ruahnak lawng si loin Greek Rom mi pawl hna ruahnak zongah hin mah hihi a rak um vemi a si. Zeitindah an tuah hna kan ti si ahcun pum tlamtling lo pawl hna hi entertainment pakhat lawngah an rak hman hna. Cun chawleh chawhrawlnak ah phaisa hmuhnak men ah an rak hman hna. An pum tlamtlin lonak kha market pawngah an chiah hna i thil pakhat khat an tuahter hna i phaisa mipi nih an pek hna i cucu cuticun phaisa hmuhnak ah nomhsaihnak ah hin an rak hman tawnmi hna a si. Hihi hlanlio ruahnak lawng a si rua lo tiah ka ruah. Nihin tuni zongah hin hi ruahnak hi a kengmi zumtu tampi kan um ve rua tiah ka ruah. Pum tlamtling lomi hna hi pum tlamtling lo hna hi capo saihnak hna kan va hman hna i nihnak hna men ah kan va hman hna i Hi nih hin hliam fakpi in a rak pek hna i lungdong, vansang, ngaihchia, ningzak in a rak ser hna. Mah bantuk hna nih hin Sarah Eve an timi nih hin a timi cu hi bantuk ruahnak nih hin Hi bantuk ruahnak nih hin pum tlamtling lomi hna le a chungkhur khar pawl hna hi fak tukin a hnursuan hna i a den tik hna ah biaknak biakinn hmanh ah hin panh an duh ti lo i an fuk duh ti lo tiah a ti. A dik taktakmi a si. Melinda Jones an timi nih Kentucky University ah khan kum 2010 ah khan hlathlainak a tuah i pum tlamtling lo hna le pum tlamtling lo a ngeimi innchungkhur khar hna hi cheu cheukhatnak tam hi biakinn phanh an duh ti lo i biakinn kal an ngol viar tiah research a tuahmi ah hin a hmuhmi a si. Cun Michael Beast an timi zong nih hin pum tlamtling lomi hna hi 20 in 30% hrawnghrang hi an si. Biakinn chungah hin a baumi minung hi 20 in 30% hrawng hi an si ve tiah Michael Beat zong nih hin a chimmi a si. Kannih kan zatlang zongah hin ṭha tein hlathlainak tuah ve usih law mah hihi a si ve ṭheo lai tiah ka ruah. Pum tlamtling lo cu teh an sual ruangah cun maw a si kun? Asi lo asile an chungah khuachia aa hrolh ruangah cun maw a si kun ne? Hitihin maw pheu an ton peng lai i zatlang in biaknak in hitihin maw kan zoh sawh peng hna lai i hitihin maw kan chiah peng hna lai? Pum tlamtling lo kong ah kan ruahnak hi zei bantuk dah a si? Sual ruangah cun maw kan chiah peng ko lai? Asilo sile khuachia aa hrolh mi an si ti cun maw kan ruah peng lai? An sual ruangah a si lo. Aho sual ruang hmanh ah a si lo. Hika chung zongah atu ah Darkhing cazual zongah editor hmurka ah nan rel khawhmi Bible cacang kha a um. An sual ruangah a si lo hi. Pathian nih dan a tatmi hna ruang zongah a si lo hi. Pathian nih a ṭhawnnak le a sunparnak hna a sunparnak langhter tu dingah hman a duh hna caah mah ti hin a timi hna a cantermi hna a si. John Piper nih atu i a rak timi cu hika zawn ah Johan Johan thawngṭha dal kua caang khat in caang thumnak zawn te kha John Piper nih hitihin a hrilhfiah. A hrilhfiahmi cu zeitindah a ti ti ahcun Pathian nih hin zeizong vialte hi a hngalh dih cikcek. Ci zeitindah aa von sem timi zong hi a hngalh. Cun pum tlamtling lo hna hi zei ruangah dah an chuah timi zong hi a hngalh fawn. Cun pum tlamtling in chuak lo dingin Pathian nih hin a kham zong hi a kham khawh tuk fawn. Asinatein hi pum tlamtling lo hi a chuahtermi hna hi Pathian nih hin cang dingin a onhmi pakhat a si. Zei ruang kan ti si cun Pathian nih hin tinhmi a ngei i cu a tinhmi cu amah sunpar lianngannak langhternak caah hin a si tiah John Piper nih hi Bible ca te hi ti khan a rak chim bal ve. Cucaah cun pum tlamtling lo hna hi an sual ruang le khuachia nih a tuahmi hna zong a si lo i Pathian dantat zong a si fawn lo. Pathian nih a sunpar lianngannak ca tu ah hman a rak timhmi hna a si. Pathian nih tinhmi anmah cungah a rak ngeih caah a si timi hi hika hin kan hmuh khawhmi John dalkua caang thum caang khan caang le thumnak zongah Jesuh Khrih nih fiang tein an sual ruangah maw si a nu le pa sual ruangah maw si tiah an hal lio ah a zultu pawl hna nih khan mah ti khan a rak leh ve mi hna a si. Cun Pathian nih hin ruahdamh in biachim hi a huat. Zei setset dah ti hngalh ṭung loin mi kongah pumtlamtling lomi hna kongah pumtlamtling lomi hna chungkhurkhar kongah hngalh setsai ṭung loin cu ruangah kha ruangah ti judge va tuah i va ceih va phai hi a huat bakmi pakhat a si. Job dal 40 le dal hnihnak caang sarih in caang kuanak kha nan rel ahcun nan hmuh lai. Job sichiatnak a ton lio caan ah khan a hawile pathum hna nih a thi tein sualnak na tuah ruangah a si tiah an rak ti. Asinain Pathian nih cu bantukin ruah damh in an rak chimmi kha a theih i Pathian kong he aa pehtlaimi a si fawn tikah Pathian a thinhang i Pathian nih dan a tat chinmi hna cu a hawile pathum kha cawtum pasarih le tukawng pasarih va that u law Job kha thla va camter u tiah a ti hna. Ruahdamhnak in mi kong va ceih va phai kha Pathian nih a huat tukmi pakhat a si. Pum tlamtling lo kongah mah ruangah an si, cu ruangah an si, kha ruangah an si tiah kan ruah kan damh i kan ceih kan phaimi hna khi capo saihnak hna ah kan va manmi hna khi Pathian nih hin a huat bikmi pakhat hi a si rua a si rua lawng hmanh si loin a si. Pathian nih hin pum tlamtling lomi hna hi a ṭhawnnak langhternak ca le a sunpar lianngannak langhternak ding caah hin a hman taktak. A hman taktak hna. A pakhatnak ah Jacob Jacob kha Pathian he an i pai, Pathian nih ka tei ti lai lo ti a hngalh caah a khelruh a thongh, a pelh. A ke a bei, pum tlamtling lo ah Jacob kha aa chuah. Pum tlamtling lo aa chuah hnu lawngah khan Pathian nih Israel mi hna pa can dirhmun ah thlaw a chuah i a hmanmi pakhat a si. A pahnihnak ah Moses Moses kha kan zoh ṭhan rih hna a si ahcun dang awk mi ka hak leichum ka aa leichum ka aa bak a si. Disable pum tlamtling lo bak a si. Asinatein Israel mi pawl hna sal sinak in zalonnak ah a hruai chuaktu hna ah Pathian nih Moses kha a hman. A sunpar a lianngan a thil ti khawhnak langhternak caah a hman. Paul, mithiang Paul, mithiang Paul zong hi disable pakhat a si ve. Ka pum chungah hling a um a timi kha Bible thiam cheukhat pawl hna nih hi ka pum chungah hling a um tiah Paul nih a timi hi hi nih hin a langhtermi cu Paul hi disable pakhat a sinak a langhtermi a si. Pathian nih a thil ti khawh a ṭhawnnak langhternak caah mithiang Paul zong hi a hman vemi a si. Kan Bible ca chungah tampi langhter ding a um. Asinain atu ah minung pahnih ka uar tukmi hna minung pahnih Pathian nih a hmanmi hna pum tlamtling lomi hna van langhter ka duh. Cucu Helen Keller a si. Kum ruk a si ahhin a hnatheihnak a tlau, a mit hmuhnak a tlau. Ka sazam ah, amah a sazam ah Annie Sullivan timi hi hin bia an i ruah kho ti lo. Cu tikah cun Helen Keller nih cun ka sazam ah he hin zeitindah pehtlaihnak ka ngeih khawh lai ti aa zuam, heh chet aa zuam. Pathian nih thlua a chuah. Pum tlamtling lomi hna lakah vulei cungah BA degree a la hmasa cem mi a si. BA degree a laknak sianginn zong cu Radcliffe College of Harvard University a si. Pathian nih a hman, a mit a ṭha lo, a hnatheihnak a ṭha lo, a nun chungah cauk uk 14 a ṭial. Isei le sipit a pekmi hi mi caah thazaang a pekmi hi voi zakhat reng lo a si. Pumtlang tling lomi hna cawnpiaktu, zohkhenhtu, kilkhawitu, bawmtu ah Pathian nih a hman. Cun atu ah a lar ngaimi aho cio paoh nih kan theihmi pakhat cucu zeidah a si ti ahcun Nick Vujicic timi hi a si. Australia ram ah a chuakmi a si. 1982 ah khan a chuakmi a si. Amah hi Tetra Emilia syndrome an ti i a chuahka in kut a ngei lo, ke a ngei lo. A lung a dong tuk ve. Amah le mah thah tiang aa zal. Asinatein Pathian nih a hman i kum 2005 ah khan Life Without Limbs timi ministry a dir i cucun thawngṭha bia aupi ciammam i atu ahcun million in nunnak thar an hmu i ruahchannak thar amah thawngin an hmu. Hiti bantuk hin Pathian nih hin pumtlamtling lomi hna hi a rak hman hna i amah sunpar lianngannak caah hin a rak tinhmi hna an si timi hi a lang. Cu tikah cun kannih cun kannih dih teh Pathian nih ci teh kannih zumtu mi hna hi zei bantuk si awkah dah kannih hi a kan auh ve? A pakhatnak ah cun anmah kong ceih awk ah cun ruahdam in anmah kong mah cucun a si mah cu ruangah a si ti ruahdam in chim awk le ceih awk ah hin Pathian nih hin a kan auhmi zumtu kan si lo. Pathian nih a kan auhnak hi a cheukhat nih ika Bible ca zong nih a chimmi cu thawngṭha biachimtu, prophet, pastor ti bantuk ah auhmi an si an ti asinain mi vialte kha kha kan si kho dih lo. Mi vialte zumtu vialte nih kan si khawh dingmi Pathian nih a kan auhnak a um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun pum tlamtling lomi hna dawt le zaangfah awkah hin kannih hi a kan auhmi kan si. An kong va ceihphai awkah auhmi zumtu kan si lo. Jesuh Khrih zong kha khuapi le khuate he khual a tlawng. Cu lio ah cun a hmuhmi hna cu lungrethei le awlokchong in a ummi kha mi tampi kha Jesuh Khrih nih a hmuh hna. Cu tikah a zultu pawl hna kha rian ṭuan ding tampi a um, rawl ṭuan ding a ṭuantu bel tlawmte an si hih tiah a ti. Lungrethei awlokchong in a um timi hi mirum an si hrimhrim lai lo. Mah chungah hin pum tlamtling lomi pawl hna hi an tel hrimhrim timi hi a fiangmi a si. Cun a pahnihnak ah cun pum tlamtling lomi hna zohkhenh kilkhawitu dingah hin kannih zumtu mi hna hi auhmi kan si. Hika ah kan fidi kan darkhing cazual chungah a ummi Luke dal 14 caang 12 in 14 tiang kha ṭha tein va rel hmanh u. Rawl ei sawm hmanh ah khan mitcaw, kebei, hnachet, mizeng hna dawh rawl ei va sawm deuh u tiah Jesuh Khrih nih a kan timi kha a si cu. Anmah zohkhenhtu dingah hin kannih hi auhmi kan si. Phungthluk bia, phungthluk bia chungah ka relmi kha aa chim kho lomi kha chimpiak hna. Annih cu an bia chimpiak hna law an caah a dingmi biaceihtu va si. A holh kho lomi hna, a thei kho lomi hna kha kan chimpiak hna i kan ngaihpiak hna ding tu khi a si. Hika ah Salm caṭialtu zong nih a timi cu sifak le ngakṭah kha an bia ceihpiak hna u, rethei le bawmtu ngei lo kha hmaan tein ruahpiak hna u. Mirethei sifak hna kha pum tlamtling lo hna kha ral kut tu in chuahpiak hna u, khamh hna u tiah Salm caṭialtu zong nih a kan timi a si. A pathumnak ah bawmh awkah hin kannih Khrihfami hna hi auhmi kan si. Pathian nih tarnu tarpa, nuhmei, ngakṭah, sifak hna le pumtlamtling lo hna bawmh ding hin nawl bak a kan pekmi a si. Pumtlamtling lo hna bawmh hi Pathian a nawlbia tlinter pakhat zong a si. Leviticus dal 19 cang 14 ah tuizing ka von relmi kha. Volhpamh zong a kan senh lo. Biafak in auh hna zong hi a kan senh lo dakaw. Cun an tlukrilhnak dingah an lam ah zeihmanh chiahpiak lo. An tha a naunak dingah kan biaholh zong hin kan i sum dingmi hi mah nih hin a kan chim i a kan cawnpiakmi pakhat a si. Thawngṭha chungah hin Jesuh Khrih a nun lio ah khan Thawngṭha cauk chungah hin voi 20 voi 35 hi khuaruahhar thil a tuah. Cu a tuahmi chungah cun voi 23 hi pum tlamtling lomi hna cungah hin a tuahmi a si. Pum tlamtling lomi hna kha a damter hna, a bawmh hna, a chanh hna. Voi ruk hi hmuh khawhmi, hmuh khawh, hmuh khawh lomi, taksa chungin zawtnak a ngeimi, tlamtling lomi hna hi voi ruk a damter hna i voi 17 hi hmuh khawh in pum in tlamtling lomi hna hi Jesuh Khrih nih hin a nun lio ah voi 35 khuaruahhar thil a tuah Cu chungah cun pumtlamtling lomi hna hi cungah a bawmhmi hna hi voi 20 le voi thum a si. Jesuh Khrih zong nih hin a nunnak ah hin pumtlamtling lo hi a pakhatnak ah a rak chiah vemi pakhat a si. A donghnak ah Mark Finley nih a chimmi bia tein von donghter ka duh. Mark Finley nih Khrihfabu nih aa tinhmi cu nunphung nih Khrihfabu thlen si loin Khrihfabu nih nunphung thlentu hi a si. Nunphung nih Khrihfabu sersiam si loin Khrihfabu nih nunphung sersiam santertu hi a si tiah a ti. Rom caṭialtu zong nih a timi cu Rom dal 12 caang hnih ah khan vawlei sining nih hin in thleng hna hlah seh. Vawlei sining nih hin a dik lomi ruahnak kan rak ngeih ciami nih khan preconceived notion kan ngeihmi nih khan kan sining hi zumtu hi a kan thlen lo hi a biapi ngaingai. Pumtlamtling lo kongah hlanlio Judah mi hna le Greek mi hna ruahnak bantuk hi nihin kan zatlang ah tampi hmuh khawh a si rih. Hi bantuk ruahnak, hi bantuk ruahnak nih Khrihfa a kan iap tuk i influence tuk nak hnga lo zumtu hna nih kan i ralrin a herh. Zumtu nih kan zatlang ah kan nunphun lakah a ummi a dik lomi ruahnak hna hi kan thlen kan mersan a herh hringhran. A bik in pumtlamtling lo hna kong ah siseh, a dangdang harnak kan tonmi hna ah siseh, ah theih taktak ṭung loin ruahdamh in cu ruangah kha ruangah a si tiah kan i sonh tawnmi hna hi kan chim tawnmi hna le kan ceih tawnmi hna hi kan i ralrin ngaingai a herh rua. A ruang cu mah bantuk kan ceihphainak nih kan ceihphainak hna nih hin pumtlamtling lo hna an chung khurkhar tiangin fahnak fakpi in a pek hna i fakpi in hliamhma an nun ah hliamhma an nun ah a tang tawn. Pathian nih pumtlamtling lo hna hi a ṭhawnnak le a sunparnak langhternak caah amah muisam keng in a sermi hna an si. An sual ruangah a si lo. An chungah khuachia a um ruang zongah a si lo. Pathian dantat zong a si fawn lo. Pathian nih tinhmi a ngeih caah hi bantuk thil hi a cantermi a si. Ruahchannak an ngeih khawh ve nakhnga thlarau in thanau in an um sual nakhnga lo minung hawi sinah zatlang ah biaknak ah an tlumtlak khawh ve nakhnga zumtu hna nih kannih vialte hna nih hin thazaang tu kan pek deuh hna awk a si. Phil Johnson nih a timi cu zumtu vialte hi Jesuh Khrih nih mi a dawt bantukin kannih zong hi mi dawt ve awkah kawhmi le auhmi kan si tiah a rak ti. Pumtlamtling lo, hmeinu, hmeipa, sifak santlai lo, tarnu, tarpa hna, hramtu ngei lo ngakṭah hna hi dik loin an kong ceih awkah Pathian nih hin kannih zumtu mi hna hi a kan auhmi kan si lo. Anmah dawt, zohkhenh, bawmh le zaangfah awk tu ah Jesuh Khrih nih kannih zumtu vialte hna hi kawhmi le auhmi kan si. Khrihfabu nih pumtlamtling lomi hna, tarnu tarpa hna ruahchannak an ngeih ve nak dingah Sunday zarhpini an dawt khawh ve nak ding ah hin a lam kip in kan bawmh hna i lam kan sialpiak hna hi a herh hringhran timi chim bu hin ka bia ka donghter. Pathian nih kan zapite caah thluachuahnak kan piakpiak seh.